Asa dison hita pariban dohot namboruna. Asa dos rohanta angka amang pasahathon hata na uli, hata pasupasuan. Dos rohanta. Sada ma hita, gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma luluan na pinarsangapan, luluan na marlas ni roha. Di hamuna dua, maen nami dohot anak nami. Di bagasan sadari on marlas ni roha do hita. I ma di las ni rohanta i, naung singkop dijalo hamu pasupasu pabagashon i sian Debata di bagas joro ni Tuhanta i nangkaning. Jadi di bagasan sadari on, di bagasan tingki on, di inganan na martua on, marpungu hita di na patupa adat habatahonta i. Jadi gomos dohonon nami tu hamuna anak nami, maen nami. Molo hami mangido pasupasu sian Amanta na martua Debata, na pasahathon Amanta na martua Debata do tu hamuna. Pangidoan nami saluhutna namborum paribanmu, Tuhan ma mamasumasu, dipasahat ma tu hamu pasupasu na godang mambahen rohamu na sonang. Gabe, gabe tulang. Gomos dohonon nami tu hamu, so adong do nangkaning natuatua mandok. Hot ma hamu di hatuaon, so ma hamu di haposoon. I ma di bagasan tingki on padanmu. Jala nunga tangkas hamu marpadan dohot Debata di bagas joro i nangkaning, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. I ma ingot hamu, jala gomos dohonon nami, oloi hamu poda ni natuatuamu, asa boi hamu gabe keluarga na denggan, keluarga bahagia, di jolo ni natuatuamu, di jolo nami, lumobi ma nang di jolo ni Tuhanta. Gabe, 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 mak, gabe. Jadi di hamuna, simpel nama dohonon nami, hata ni Tuhanta mandok, jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Amin. Dung i tambahononna ma angka ondeng tu hamuna. Molo dipasahat hamu dirimu tu Tuhan i, di na membentuk keluarga na imbaru hamu, pasahatonna ma ondeng i, i ma pasupasu na godang mambahen rohamu na sonang, pasupasu angka silas ni roha. I ma tutu. Jadi dison dipatupa hami do ulos sitorop rambu. I ma dalan ni tangiang nami tu Amanta na martua Debata, las ma roha ni badanmuna, suang songon i nang tondimuna. I ma tutu. Songon na didok situatua ma dohonon nami. Bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Pangidoan nami, mamasumasu ma Amanta na martua Debata, dipasahat ma tu hamu silas ni roha, tubuan anak riris ma hamu, dohot boru torop, donganmuna ma sahat saur matua. I ma tutu. Pangkat hotang sihorsihor ni anduri. Tu dia mangalangka hamu, tusi ma dapotan uli. I ma tutu. Mamasumasu ma Amanta na martua Debata, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, dipasahat hami ulos sitorop rambu on tu hamuna, maen nami dohot anak nami, sahat ma hamu horas jala sahat ma tu panggabean. I ma tutu.